Umay paman bermi dasar kebenaran. Aku nang mamandang potongan kaya saharulkan. Kurang nang gege kade puas dipandang. Melihat nang gini dasar langkar bebenaran. Lihat sekali ide Laila saikuga. Aku berpantau nolak. Nah, ada aneh makan ikan gembos. Nah, aku hari ini kade tangan kayak gembos. Apa? Bubur asura dimakan Rahmi. Tuh nyamang merah paman bermi. Pak, aku cari tangga, aku cari bewang, man. Seekong dihiga lawang. Pohon kopi andak ditikar. Tuh jadi sekupi yang nugang kandirian desa rangkar. Jangan Pak harus le. Kini madihin pulang dilengkutakan. Kami hari ini kade yang kabe tamuan. Lawan nang pan memperminang datang dari kalua. Jual laki binian. Umay paman bermi dasar kebenaran. Aku nang mamandang potongan kaya saharulkan. Kurang nang gege kade puas dipandang. Melihat nang gini dasar langkar bebenaran. Lihat sekali ide Laila saikuga. Umay nang manjatuh kade saling hubenan. Amun hendak manukar minyak diedaakan. Ade nang sidin duel nang dejuel. Supaya rambut kawan kade saling hubenan. Kami nang di sini kade yang kabe tamungan. Kawan paman bermi juel lagi binian. Mudahan paman bermi diberikan kasihatan. Diberikan umur panjang segala para jakian. Mudahan bejual sayur laris bebenaran. Aku nang jual sedikit menguranakan. Umay paman bermi dasar gege dasar tempat. Kulihat belakangnya potongan halilipan. Lang si kai dalam kehendakan. Umay lang si kai dasar Tuhan wadihinan. Kepala nang sidin bulat kaya tarang bulan. Umay nang menjatuh dasar harat jatuh gendeng. Mulihat saikungan dasar gumpuk undangan. Takut nagai ikam menjalankan. Kala penonton nyaman dengarkan. Sekiranya nyaman ikam menguranakan. Mudahan anu nang ibora kadang pulang menyaksiakan. Kami nang warai kade tangan nang tamu. Detang dari belangan. Detang dari tabelong nang detang di emuntai. Ini nang warai musuhku berpantunan. Nyaman ikam tahu dua-dua mandangat. Di kami rak paman bermiai bedentian. Supaya nang anuar kalau hendak maundang. Di muara kadang lawan nang si Ian. Lawan nang kakaripik si Iyar nang bangaran. Mudahan nang jua kaina dipertamukan. Mudahan nang si Agus dua hendak maundang. Dipal 14 diencer kadieman. Mudahan nang si Agus 10 bulan diberikan kasihatan. Lawan nang si Ijay nang badiak di Palundu. Dijebin kadieman nang di Kapuas. Baletaan nang mandangat. Tamasuk nang si Ulim nang Raja Patun malawan kawan. Umay nang si Ulim malawan bebenaran. Malawan beden kami bepapantunan. Umay nang si Ulim gigirung tung panangahan. Kada kawa lagi Ulim makan kacang. Amun makan kacang kalau tak tinggal musik deretaan.
Tumbai nang si Berwi dasar gege dasar tampan, melihat hidung Berwi dasar mancung kalihatkan. Tumbai nang hidungnya mancung bebenaran, ada kasih Berwi hendak menyalangakan. Amun aku terus berhubung mutung kade